An apwoyo odoco, dong i kit me Acholi an angeyo ni i kin jami mukene ma pigi tego, yen tye ma keni keni ma Acholi gikwere kwede ki mukene tye macalo yat, mukene kore, mukene lwite, mukene nyige, mukene pote, mukene poke. Dong i nino matin wek kong dong wagud bene yat acel ma kitiyo kwede me kwer, en yaga acel eno. Tye kit two ma yelo acholi ento pe yelo dano ducu. Acholi ka ce inen Dano kinywalo, dano a ki tin ma inongo ni kilwongo ni lalal nyo lakere, bino dok ywani i dul moni ma kilwongo ni onyoo, bino i dul ma kilwongo ni kidwe. Ka di a ki kidwe di bino i kit dul moni ma kilwongogi ni owalo paco. Owalo paco eno-nu En aye nongo ni latin nongo tye ki mwaka gwoki abic, abicel cito kwede wa i mwaka aparadek aparabic gi kenyo ma inongo ni dul pa jo-nu kilwongogi ni ngo owalo paco ee dong ka ce inen gin ma giteno latin dong oo i dul eno-nu ok latin gire dok kato i dul mukene ka awobi latin nongo dong cito ka teggi en pa dul man ma ka nyako ci kilwongo ni kiwaco ni abalo pa nga. Ka nyako dong cito dong ka lokke me bedo dano madit, cito dong i dul man ma kilwongo ni otika kin, meno nongo nyako. Ka awobi dong cito i dul man ma kilwongo ni obok man. Obok man. Obok man. Iwaco ni ka in dong iwaco in obok man kodi ibin dong. Ka itamo ni in dong iteggi. Eh? En aye lwongo ni obok man. Obok man. Ka dong dul mo dong cito kilwongogi ni Kitiria, cito i dul pa Jobi, nyo dong mwaka dong pyerabic cito wa i pyerabicel, cito dong i dul pa Eleki, cito i dul pa Ete, cito i dul pa Madanga, ka dong dul me agikki en aye Okuciburu. Okuciburu. Okuciburu ma ka dong kwoni dong oa In dong kikwero akwera, dong bene nongo ito to pien diki ma ya wabiloko wi to mapatpat ma cwali gingeyo. Wi to tye ma romo pyeraryo ki wiye, ma i kine tye to pyen, i kine kwa tye to buca, to buca en aye to mwony. Dong kela ka wacone ni i dul pa lutino man ma kilwongogi ni owalo paco-ni, kicako nyinggi pien dul pa lutino-nu kit two moni ma kilwongo ni omoko jolo-ni yelogi twatwal. Two-nu pe mako jo madongo, pe mako bene lutino ma dok tino kit ma nongo iwinyo awaco kwede-ni. Maro yelo lutino ma tye i dul ma kilwongogi ni owalo paco. Nyinggi bene ocakke pien kinongo ni kit two macalo kumannu yelogi. Dong. En omoko julo tye two acel ma bino kwoto dwoni oko kany in nongo lemi weng nongo kwot oko makatone in inongo lemi ngere lit bene ineno dong ka inen gin ma giteno otimme ot yat ma cwali gingeyo en aye kibinongo kono ma kibirubone i kom agwata. Apaido kibinongo apaido mo kitweyo tol mo i wii nongo kirubo kono iye ka kikwanyi in iringo kwede wa inongo yago mo ma cok ki gang onyo yago mo keken ma dong kiromo nongone ci ka in io i yago kenyo dong icako lwore ki yago kun nongo ilworo yago ka in awobi wang adek nyako wang angwen. Nongo iwero moko jolo mako nga mako yago ye moko jolo mako nga mako yago ye neno iyoko wii me adeke bene iyoko wa awal dong tyero oko ci dong poto kenyo in dong imako ngwec atir ma pe ineno ngeyi iringo wa gang ci idonyo i ot ma pe ineno ngeyi ci ikwanyo en kika eni-ni i kare macon inongo ca okene kiromo rono lum nyo igengo doggola ki pyen onyo kadi ka kika me kare ci dong in iloro ibedo dakika acel mo ci iyabo nongo kwero tum diki ma in ico ni dong inongo ni ngo gin-ni dong ngo peke nongo peke Ma nyuto orune cut nongo ao. Orune dong nongo alaloka tye naka kadi ka onongo pe mato nyoka pe timo ngo nongo dong itye agonya ee mano kit ma Acholi gitiyo kwede bene ki yago eno kakare kakare. Ma nyutti tipo mo maber tye i kome kunnu nongo en yago. Tipo tye maber. Now, lapeny me agik i kom yago te acel ki tongo piny ma dong onya ma in bene icito ikok iye yamo calo i radio wan bene wakok iye ma mogo kitongo makar Balalo onami gipe ngeyo nongo yen wa me tekwaro. Agenne ma pole tye ma loyo yago bene. Yen macalo yago ni eni ni namba ne pe tye ka doko piny i Acholi ki dong ngo ma kiromo timo ne wek gani eno ni kigwoki? Kakare, kakare, kakare. Yago. Tye i kin yen mapol ma Acholi guketo kigeng iye ma kadi ka in itye ka wot pe omyero ipwod yago mino kwero kiwaco ni kwero dong yen macalo kit man tye ka rwenyo mapol dong wan wangeyo ni adwogi me yen ma ludito yang dong gin oketo ngonok iye ni pe omyero kiti kwede i yo macalo komano labolle calo yagi. Dano tye ka nongo acena ma keni keni. Cak itiyo kwede. Adwogine tye ka bedo mapol pien tekwaro gak tekwaro. Jo mukene tye ka nongo two ma in inongo komi bedo malit, komi two atwa, komi mwodde, komi cobbe, in icito i ot yat pe kipimo kinongo two mo. Pi tongo kit yen eni. En eno. Adwogine dano pe ngeyo ni nongo gin tye ka rwenyo ki tekwaro mapol, gin tye ka timo jami ma nongo pe myero in itim. En en weko koni dong ngat mo waco ni an ka koma kec akeca an kong abedo nini tyen lokke ngo en eno. Ee mano olo gin ma an atamo ni omyero adok i lapeny eno. Aneno mo obino donyo i NTV, yat mo ma Baganda onongo ki botgi yat ma pire tek i tekwarogi. Guweko Gamente oculo milion aye miya around 300 500 wek etong me tyeko kwer. Aneno ni wan bene ka ci lupur gudo ki dong tutwalle lupur gudo pien gudo gini pe dong genge guo kit type gano bene myero kiribbe ki lutela wek kinen ni Kicako weko ni nongo ngo? Kiculo culu wek ka twere kinong method mo ka ci nyane romo nyane by turo ka ma tyene ture ci come ka mo nyo nyige romo pite nongo bene gano konyo kit me gwokone wek ngo? Ocit anyim pien nongo tye ka weko gawa man pire tek nongo tye ka rwenyo me tekwaro en eno. Tam ma iwaco ni Gin ma weko cul ki jami mukene bibedo tye ka inen gudo goyo, ka inen te yat onyo kabedo ma kikwero kwer iye, ci dongo lobo pa miro obino copoko iye. Ludito bibedo piny me nene ni kitimo kwer kinyo, kadi wa leb mono lwongo ni sacrifice, weki kitim kwer ma kwer-ni biye ma kibitingo laa ma kinyo ki tipo ma kinyo ki jami weng kibikobone kwene i te yat ma kinongo ni wan dong wabitino ticwa kany. Ma i kine nongo ni wa dyang bene ngo to. Ineno wai? Weko ludito bedo calo kobo abila. Eh? Abila kikobo, abila kikobo i yo ma keni keni. Calo wan rwodi ka rwot mono obedo ka ca kwone orweny, abila nongo bedo tye i nyime, ka kwone orwenyo, wi lyelle bene kicomo kituba i wiye. Diki ka rwot moni dok tye, ka rwot-ti dok okobo ki kinyo ka mukene kit ma kikobo kwede ka abila nongo tye. Ma nyuto kituba mogo calo nongo tye i kin piny ka calo icito pa Tongo Town Council i nongo ma te adwoki romo bedo ni yang con nongo jo mogo remo rwodi rwodi mogo nongo okato kiyiko kunu nene nene. Gin ma an angeyo i kom kituba, pol kituba weng kituba kitiyo kwede i yo aryo ma pigi tego. Me acel, rwodi gitiyo ki kituba. Me aryo, jo ma tye ki abila ma kilwongo ni abila tong bene gitiyo ki kituba. Ki dong i kare ma muno gubino, dano bene gunongo ni yat ma moko ma pe to en aye kituba. Labolle ka ca ineno man ma tye i te cuk macon pi jo ma gin tye i agago nyo gingeyo pa tongo, te cuk macon-ni mino muno aye oketo ma pe ni rwot mo obedo kenyo nyo abila mo obedo kenyo. Ento man ma tye te adwoki-ni en aye kany ma rwodi gubedo iye eno. Ee, ci kituba kitiyo kwede i yo ma keni keni kit ma iwinyo awaco kwede-ni. Ber tutwal. An apwoyo tutwal. An ageno ni in laneno bene niang.